أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьны сыйлы саламлары болсун барыбызгъа да. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар этебиз, Аллагь бизге береген ниъматлары саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге сыйлы гюнлер береген саялы. Жумадан жумагъа бизге имканлыкълар береген саялы жыйылмагъа, ваъза-насигьатгъа тынгламагъа, бусурманлар, биз бусурман борчубузну кютмеге. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге рагьат яшав берген саялы. Бу сыйлы гюнлени гьюрметинден Аллагьгъа тилейбиз, Аллагьу Таала бар бусурманлагъа рагьат яшав берсин деп, бизин юреклерибизни динни къабул этмеге ачсын деп. Аллагьу Таала гьар яхшы ишге тавфикъ берсин бизге, Аллагь. Гюнлер, гечелер Аллагьу Таала сыйлы этген, оьзлер сыйлы болгъандыр, оланы ичинде болгъан ишлер булан. Биз гьали гьарам айны ичиндебиз, Ражаб айны ичиндебиз, оьзюн Аллагьу Таала сыйлагъан, Къуранда эсгерилген дёрт гьарам айны бириси. Шу айларда, шу айны ичинде этилинген гюнагьланы Аллагь гечсин бизден. Биревлер гьакъылсызлыгъындан, биревлер илмусузлугъундан бу гюнлени сыйлылыкъларын, бу айланы сыйлылыкъларын гёрме де гёрмей, билме де билмей, айтса да эшитмей. Аллагьу Таала бизин гюнагьлар саялы эсгик этип къоймасын. Аллагь оьзюню рагьмусу булан гечсин бизин, я Аллагь. Бу Ражаб ай дагъы да сыйлыдыр, бир оьзюне иш болмакъ булан. Биз билебиз, Аллагьу Таала бизге билдирген кюйде, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллама бар махлукъатланы арасында лап сыйлысы болгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ону Аллагьу Таала тюрлю-тюрлю якълардан гёрсетген. Шону гёрсетген бир муъжизат Аллагьу Таала бизин Пайхаммаргъа берген. Шо да айтыла Ал-Исра вал-Миъраж. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Исра этмек ва Миъраж этмек. Исра деп айтагъан зат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Байтул Мукъаддис, Палестинагъа чыкъмакълыкъ, ондан етти къат кёклерден оьрге чыкъмакълыкъ, Исра, шо Маккадан Палестинагъа чыкъмакълыкъ, уьстге гётерилмеклик, Миъраж. Шо сыйлы иш, шо уллу муъжизат. Аллагьу Таала бу иш булан кёп затны байлагъан. Бириси, бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бар ажайып ишлени гёрсетген, женнетни гёрсетген, ичинде ниъматланы гёрсетген, жагьаннемни гёрсетген, жагьаннемни ичинде азапланы гёрсетген, гьар гюнагь этген адам нечик азап алажакъны гёрсетген, гьар яхшы иш этген адам нечик ниъмат алажакъны гёрсетген. Башгъа пайхаммарланы алдына имам этдирип намаз къылдыргъан, ону сыйлылыгъын гёрсетген. Гьеч бир адам, гьеч бир махлукъат, гьеч бир пайхаммар, гьеч бир малайик чыкъмагъан ерге, чыгъып болмагъан ерге, чыкъмажакъ ерге бизин бийибиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны Аллагьу Таала чыгъаргъан. Шо сыйлы ишлер, шо сыйлы гече болгъан Ражаб айны 27-нчи гечесинде, кёбюсю алимлер айтагъан сёзге гёре. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Исра да этген, Миъраж да этген, оьзюню сыйлы болгъан къаркъарасы булан да ва оьзюню жаны булан да. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо Миъраж гечеде бусурманлар женнетге гирген заманда Аллагьны нечик гёрежек, шолай гёрген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Муса пайхаммаргъа айта: «Калимуллагь, Аллагьман сёйлеген пайхаммар», – деп. Муса пайхаммар Аллагьман мунажат этген ери, сёйлеген ери болгъан Тура Сайна. Бизин бийибиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьман мунажат этген ери болгъан бир махлукъат барып болмайгъан етти къат кёкден оьрдеги ер. Шо сыйлы гюн, шо сыйлы гече Ражаб айны ичинде болгъан 27-нчи гечесинде. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. سبحان الذي أسرى بعبده. Тазадыр, оьр болгъандыр ол Аллагь, гьар кемчиликден, гьар нукъсанлыкъдан таза болгъан, оьр болгъан олай Аллагь, оьзю оьзюню къулун гёчюрген, ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Гече ортада Гьарам межитден, Маккадагъы, Масжидул Акъсагъа, Палестинадагъы. Олай Масжидул Акъса, الذي باركنا حوله. Оьзюню эки янын биз берекет яйгъанбыз, дей Аллагьу Таала, Масжидул Акъсаны, Палестинаны, бугюн буса дав болуп турагъан ер, бизин дин къардашларыбыз къыйналып турагъан ер, бизин шагьитлерибиз шагьит болуп турагъан ерлени Аллагьу Таала Къуранда айта, берекетли этгенбиз эки янын, дей. Берекетли этген о ерлерден арив оьзенлер оьтмек булан, арив емишлер болмакъ булан, о ерде пайхаммарлар жыйылмакъ булан, оьзю бырынгъы межит болгъан, кёп пайхаммарлар болгъан онда. Олай этдик, дей, لنريه من آياتنا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа гёрсетмек учун бизин аятларыбызны, дей, бизин белгилерибизни, яшыртгъын затланы гёрсетмек учун Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа. Гьали муна бир ерине кёбюсю алимлер агьамият бере, мен де шону эсгерме сюемен. Аллагьу Таала айтгъан: «سبحان الذي أسرى بعبده», – деген. Таза болгъан, оьр болгъан олай Аллагь оьзюню къулун гёчюрген деген Масжидул Гьарамдан Масжидул Акъсагъа. Къулун деп эсгерген, пайхаммарын деп эсгермеген, досун деп эсгермеген, лап сыйлы махлукъатын деп эсгермеген, къулун деп эсгерген. Неге? Неге тюгюл эсе, къул болмакъ Аллагьу Таала гьакъ кюйде лап да оьр даража адам алып болагъан. Лайыкълы кюйде Аллагьгъа къул болмакъ лап да оьр даража адам алып болагъан. О саялы биз гьарибиз къаст этмеге тарыкъбыз Аллагьгъа тийишли кюйде къул болмагъа. Миъражны гьакъындан айтсакъ, токъташгъан гьадислер бар, Бухари, Муслимде гелеген. Анас асгьабадан, радияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Магъа гелтирди, магъа берди Буракъны», – деген. Буракъ. Буракъ деген зат гьайванны аты. Олай гьайван болгъан, оьзю эшекден уллу, мул деп айтагъан атны бираз гиччи тайпасы, шондан гиччи болгъан. Шолай Буракъ деп айтагъан гьайван гелген. О олай гьайван болгъан, оьзюню бир аягъын салагъан гёз гёреген чакъы ерге. Ай, бир абатын ала болгъан гёз гёреген чакъы ерге. Шолай гьайван болгъан. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Мен шогъар минмен деп минип, Байтул Мукъаддисге бардым», – дей. «Сонг мен шону байладым башгъа пайхаммарлар байлагъан ерде», – дей. «Сонг Масжидул Акъсагъа гирме де гирип, эки ракаат намаз къылдым», – дей. Алимлер эсгере, эки ракаат намазны къылгъан, башгъа бары пайхаммарлар жыйылып, шолагъа имам болуп къылгъан. Шолай сыйлы межит, Масжидул Акъса. Сонг мен чыкъдым, дей. Чыкъгъан заманда магъа Жабрайыл малайик гелди, дей, алайгьиссалам, эки савут алып. Бирисинде чагъыр барды, дей, бирисинде сют барды, дей. «Ай, гьали къайсын сайлайсан?» – деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Мен сютню сайладым», – дей. Жабрайыл алайгьиссалам айтгъан: «Сен тазалыкъны сайладынг, таза динни сайладынг», – деген. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «ثم عرج بنا إلى السماء», сонг кёкге гётерилдик, дей. Жабрайыл малайик ачмакъны тилеген кёкню къапуларын. Ондан сорав гелген: «من أنت, кимсен сен?» – деп. Жабрайыл малайик айтгъан: «Жабрайылман», – деп. Сонг сорагъан: «ومن معك, сени булан бирче ким бар?» – деген. Жабрайыл малайик айтгъан: «Мугьаммад, Мугьаммад пайхаммар бар», – деген, саллаллагьу алайгьи васаллам. Сорав болунгъан: «Огъар пайхаммарлыкъ берилгенми?» – деп. Жабрайыл малайик жавап берген: «Берилген пайхаммарлыкъ», – деп. Сонг ачгъан биринчи къат кёкню къапуларын. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «فإذا بآدم فرحب بي ودعا لي بخير». Гирген заманда Адам пайхаммарны гёрдюм дей. Магъа хош гелди этди дей, хош гелдинг деп айтып, ва яхшы арив дуалар этди дей магъа Адам пайхаммар. Сонг экинчи къат кёкге гетдик дей. Онда да Жабрайыл малайик ачмакъны талап этди дей. Онда да сорагъан: «Кимсен?» – деп айтып. «Сени булан ким бар?» – деп сорагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бар экенин айтгъан заманда, дагъы да сорагъан: «Огъар пайхаммарлыкъ берилгенми?» – деп. «Берилген», – деген. Сонг ачылгъан экинчи къатны кёклери, къапулары да. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мен Ягьяны да, Исаны да гёрдюм», – дей, Иса ибн Марьямны. «Булар экеви де магъа хош гелдинг этди», – дей, «ва магъа арив дуалар этди», – дей, «булар экеви де». Ай, гьар къат кёкден пайхаммарланы гёрюп тургъан. Сонг уьчюнчю къат кёкге гётерилген. Шо алда болгъан сёзлер шунда да болгъан. Ай, ачмакъны талап этип, кимсен, ким булан гелгенсен, пайхаммарлыкъ берилгенми деп сорап, сонг ачгъан заманда уьчюнчю къат кёкде гёрген Юсуп пайхаммарны. Оьзюне аривлюкню яртысы берилген. Юсуп пайхаммар да: «فرحب ودعا لي بخير». Маргьаба билдирген, хош гелдинг этген ва арив дуалар этди магъа, дей. Дёртюнчю къат кёкге гётерилген заманда онда гёрдюм Идрис пайхаммарны, дей. О да магъа хош гелдинг этип, арив дуалар этди, дей. Сонг мен гётерилдим бешинчи къат кёкге, онда мен гёрдюм Гьарун пайхаммарны, дей. О да магъа хош гелди этип, арив дуалар этди, дей. Сонг алтынчы къат кёкге гётерилди. Онда Муса пайхаммарны гёрген, шо да башгъа пайхаммарлар этгендей хош гелди билдирип, арив дуалар этип, гьариси ёлгъа салып тургъан. Еттинчи къат кёкге гётерилген, онда да гёрген Ибрагьим пайхаммарны, оьзю аркъасы булан таянып тура болгъан Байтул Маъмургъа. Байтул Маъмур деп айта Каъбаны къаршысына, кёклердеги бизин Каъбабыз ер юзюнде, кёкде малайиклени Каъбасы Байтул Маъмур. Байтул Маъмур деп айтагъан ерге гьар гюн 70 000 малайик гиреди, ва сондан шо гиргенден сонг дагъы къайтып гелме де гелмейди. Гьар гюн 70 000 малайик бир гиргени дагъы гирмейди. Нече кёп болма тарыкъ олай болгъанда малайиклер. Шолай Байтул Маъмургъа таянып тура болгъан Ибрагьим алайгьиссалам. Сонг, гьали етти къат кёкню гетгенден сонг, мени элтди Сидратул Мунтагьагъа. Сидратул Мунтагьа деп айтылагъан зат, биз билеген чагъы махлукъатны дазуву Сидратул Мунтагьа. Шондан артыкъ не малайик, не пайхаммар, не бир махлукъ бирев де чыкъмагъан. О ерде Жабрайыл малайик айрылгъан бизин бийибиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: Сидратул Мунтагьадагъы япыракълар бар, деди, оьзлер пилни, слонну къулагъы йимик уллу япыракълар, деди. Ону емишлери биз къоллайгъан, о заман къолланагъан къуманланы уллулугъу йимик, шолай уллу емишлери бар, деди. Сидратул Мунтагьаны къуршагъан заманда Аллагьны буйругъу ман шонда бар зат алышынды, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: шонда гёрюнген затланы Аллагьны махлукъатындан бирев де сыфатлап болмажакъ эди, дей. Шонча да бек арив эди, дей. Сонг: «فأوحى الله إلي ما أوحى». Аллагьу Таала магъа вагью этди, дей, оьзю вагью этген затланы. Шу ерде белгили болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны оьрлюгю. Шу ерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны ери болгъан, Аллагь ман мунажат этеген, сёйлейген ери болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, сонг Аллагьу Таала: «ففرض علي وعلى أمتي 50 صلاة في كل يوم وليلة». Аллагьу Таала магъа да ва мени умматыма да борч этди, дей, гьар гюнде, гечеде, ай сутканы ичинде 50 намазны, дей. 50 намазны борч этген заманда мен тюшдюм, дей, Муса алайгьиссаламны янына. Муса алайгьиссалам сорагъан: «ما فرض ربك على أمتك؟» Не затны борч этди сени Есинг умматынга деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: мен айтдым, дей, 50 намаз борч этди, дей. Муса пайхаммар айтгъан: Сен Аллагьман сёйлейген еринге къайт ва Аллагьдан тиле, Аллагь сагъа енгил этсин деп айтып. Сени умматынг болмажакъ гюнде 50 намаз къылып. Мен Бану Исраилни, жугьут къавумну мен сынап къарадым, тергеп къарадым. Къайт, сени къавумунг чыдамажакъ, болмажакъ 50 намазны кютюп», — деген. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мен къайтдым Есиме сёйлеген ерге ва айтдым: „Гьей Есим Аллагь, хаффиф ан уммати, мен умматыма бираз енгиллик эт“», — деп. Сонг беш намазны тайдыртды дей. Къайтдым къайтара Муса алайгьиссаламны янына. Сонг Муса алайгьиссалам, мен айтдым дей, бешни тайдыртды деп. Муса алайгьиссалам айтгъан: «Болмажакъ 45-ни сени умматынг кютюп. Къайт дагъы да тиле, енгил этсин», — деп айтыпты. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мен токътамадым Муса алайгьиссаламны да Аллагьман сёйлейген еринде арасындан къайтып гелип, къайтып гелип, гьатта Аллагьу Таала айтды дей: „Я Мугьаммад, иннагьунна хамсу салаватин кулла явмин ва лайла“. Гьей Мугьаммад, мен сагъа борч этеген зат дагъы таймайгъан кюйде беш намаздыр гьар гюнде, гечеде. Ликулли салатин ашрун. Гьар бир намазгъа 10 къылгъанда йимик болады. Фатилка хамсуна салатан. Шо 50 намаз болуп къалажакъ», — деген. Бир намаз къылып, 10 намаз къылгъанда йимик зувап ала, беш намаз къылып, 50 намаз къылгъанда йимик зувап ала. Ва ким ойлашса, сюйсе яхшы амалны этмеге, шону этип болмай къалса, мен шогъар бир яхшылыкъ язажакъман деген. Ким бир яхшы ишни этмеге ойлашып, этмеге сююп шону этсе, мен шогъар 10-ну язажакъман деген. Ким бир яман этмеге сююп, ният этип шону этмей къойса, мен шогъар бир зат да язмажакъман дей Аллагьу Таала. Ким бир яман амалны этмеге сюйме де сююп шону этме де этсе, мен шогъар бир яманлыкъ язажакъман дей. Аллагьны рагьмусу бизге шонча да уллу. Биз бир гюнагь этебиз, бизге бир гюнагь йимик языла. Биз бир яхшы амал этебиз, бизге 10 йимик языла. О саялы, къардашларым, Аллагьны ёлуна этилген ишлер бир де къалмажакъ бошуна. Аллагьны ёлуна харжлайгъан адам, Аллагьны ёлуна малын харжлайгъан, яшавун харжлайгъан, сюювюн харжлайгъан адам бир де утдурмажакъ ва бир затсыз да къалмажакъ. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мен тюшдюм Муса алайгьиссаламны янына етишгенче, сонг айтдым Муса алайгьиссаламгъа болгъан затны». Сонг Муса алайгьиссалам айтгъан: «Дагъы да къайт. Гечме, дагъы да енгиллик этсин», — деп тиледим. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Къад ражаъту ила рабби гьатта истагьяйту мингьу». Мен онча къайтдым, тиледим Есиме, гьатта мен гьали уяламан деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу Миъражны гьакъындан башгъа китапларда кёп зат бар эсгерилген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама кёп азапланы гёрген, эсгереген: «Мени кёклеге гётерилген гечелер булай затны гёрдюм, олай затны гёрдюм», — деп бир гиччи-гиччи гьадислерде эсгериле. Шу гечеде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Аллагьу Таала бар инсанлагъа яшыртгъын затланы ачгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам женнетни агьлюлерин гёрген, жагьаннемни агьлюлерин гёрген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къайтгъан заманда шо гечесинде, эртен тургъан заманында, эртен болгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къурайшлеге чакъыргъан, гелигиз деп айтып. Сонг муну янына Абу Жагьил гелген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан бугъар оьзюне болгъан затланы. Гечеде магъа Буракъ гелип, мен ону булан Байтул Макъдисге бардым. Ондан сонг кёклеге гётерилдим. Ондан Есим булан сёйледим деп бары затны айтгъан заманда Абу Жагьил къычыргъан: «Я бани Каъб ибн Луай, гьалумму», — деген. «Гьей, Каъб ибн Луайны къавму, тайпасы, гелигиз барыгъыз», — деп, ай, къурайшлени чакъыргъан. Сонг бары къурайшлер жыйылып гелген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булагъа хабарлагъан: «Аллагьу Таала магъа шулай затлар берди, шулай затланы гёрсетди, шулай затланы билдирди», — деп. Бирлери харс ургъан, бирлери къолларын башына салгъан, оьзлени ажайыплыгъындан ва инкар этмеклигинден, олай зат болуп болмай деп айтып. Иман салгъан адамлар, иманлары осаллар, муртатлар да болгъан, динден чыкъгъан, уже бу болуп болмайгъан затланы сёйлеп башлады деп айтып. Адамлар не этген о заманда? Абубакар асгьабаны уьстюне баргъан, Абубакар асгьабаны уьстюнден кюлемеге сююп. Не деп айтгъан? Она сен пайхаммар деп айта, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, булай-булай айта, булай-булай ерге барып гелгенмен деп айтады. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу айтгъан: «إن كان قال ذلك لقد صدق». Шо шолай айтгъан буса, шо айтгъан сёзюню тюз айтгъан деген. Олар сорагъан ажайып болуп: «Сен шо затгъа да инанамысан?» — деп. Абубакар асгьаба айтгъан: «Шондан артыгъын айтгъан буса да инанажакъ эдим», — деген. Шонча да бек Абубакар асгьабаны юрегине иман гирген болгъан, Абубакар асгьаба иманны татывун билген болгъан, не зат болса да, Абубакар асгьабаны иманына бир зат да тербетмей, бир зат да шеклик де гелтирмей. Шо гюнден сонг Абубакар асгьабагъа Сиддикъ деп айтагъан ат тагъылгъан. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу затланы айтгъан сонг, къурайшитлер гьали: «Бу иш герти буса, бу гертиден де пайхаммар». Гьали булар не этип башлай? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сынавлар этип башлай. Сорап башлай: «Шо Палестинадагъы межитни гьакъында хабарла бизге», — деп. «Нечик эди шо?» — деп. Оланы арасында болгъан олай адамлар оьзлер шо Байтул Макъдисге барып, шону гёргенлер. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам буса, булар билеген кюйде, онда болгъан адам болмагъан. Онда болмагъан, Маккадан арекге чыкъмагъан. Шамны топуракъларына сапаргъа чыкъса тюгюл. Сонг Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа ачгъан, дагъы да гёзлери булан гёреген кюйде, шо айтагъан заманында Байтул Макъдисни сыпатлагъан, гьар эшигин айта туруп, гьар гиччи ерге ерли айта туруп, шу ерде шу зат бар, шу ерде шу зат бар, шу эшиги шулай, шу эшиги шулай деп, гьар затны сыпатлагъан. Сонг о гёрген адамлар айтгъан: «Бу сыпатлайгъан зат тюз», — деген. Сонг айтгъан: «Бизин ёлавчуларыбыз бар геле турагъан шондан», — деген. «Ай, караван бар геле турагъан. Шоланы гьакъындан айт», — деген. «Сириядан геле турагъан, сен онда баргъан сонг ёлдагъы затны гёргенсен», — деген. «Шоланы айт», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булагъа айтгъан, оланы о караванына нече тюе бар экенин санап айтгъан ва олар не гьалларда геле турагъанын айтгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Шулай гюн, гюн чыгъагъан заманда шолар гележек, шоланы алдына болажакъ тюе бир къурумну тюсюне», — деген, пепельный тюс деп айтылгъан. Сонг булар шо гюнню къаравуллай туруп чыкъгъан, примерно итнигюн болгъан деп айта шо. Бир жумадан гелген. Бу Исра, Миъраж деп айтагъан зат да итнигюн болгъан дей. Сонг бириси айтгъан: «هذه والله الشمس». Муна гюн чыгъып геле деген. Башгъалар айтгъан: «Муна бизин караваныбыз да геле тура», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан кюйюне болгъан. Сонг шоланы тюелени арасында биринчиси де болгъан кюл тюсдегиси. Сонг булар айтгъан, Пайхаммар Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан кюйде болду деп. Гьар зат болса да, шолар гёзлери булан гёрсе де, оьзлер инкар этеген заты гёзлерини алдына гелип токътаса да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан гьар зат тюз болса да, булар инанмагъанлар, дагъы да бек оьктем болгъанлар, дагъы да бек къаршылыкъ этип башлагъанлар. Гьатта булар айтгъан: «هذا سحر مبين», гертиден бу сигьру деген, колдовство деген, бизин алдатгъан деген. Шонча да шолай адам гьакъны гёрген заманда да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю алдына токътап, далиллени гёрсетген заманда, англатгъан заманда адам къабул этмеген. О саялы бизин заманда адамлагъа гьакъны айтагъан заманда, олар гьакъны къабул этмей буса, бизин оьзюбюзню гьакълыгъыбызгъа шеклик этмеге тарыкъ тюгюл. Адамлар къабул этмегенге де шеклик этмеге тарыкъ тюгюл. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны гёргенлер де бар, гьакъны къабул этмеген. Бизин заманда нечик де болажакъ. О саялы биз, гьарибиз юреклерибизде къаты токътамагъа тарыкъбыз. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу ва ардагь шо нечик токътагъан, шолай токътажакъбыз деп айтып токътамагъа тарыкъ гьар ким гьакъны ёлуна. Оьзю гьакълыгъын билип, илму охуп билип гьакъ ёлну, шо ёлгъа тутулмагъа тарыкъ. Шо гюнню эртени болгъан заманда, шо гечени, Исра вал Миъражны, Жабрайыл малайик гелме де гелип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа уьйретген намазны къылагъан кюйлерин, ва намазны вакътилерин уьйретген. Эки ракаат намаз къылгъан эртен намазны заманында, шо ярыкъ чыгъып башлагъанда, гюн чыкъмай, шо гюнню ярыгъы чыгъып башлагъан заманда. Дёрт ракаат къылгъан гюн орталыкъ, гюн кёкню орталыгъындан бираз гетген заманда. Сонг гьар затны гюнелткиси эки керенге артгъан заманда дагъы да дёрт ракаат намаз къылгъан. Сонг уьч ракаат намаз къылгъан гюн батгъан заманда, сонг дагъы да дёрт ракаат намаз къылгъан гюнню ярыгъы полный тайып, къарангылыкъ гелген заманда. Шу беш намаз борч болгъан чагъында Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама гьар гюн эки ракаат намаз къыла болгъан, эртен де, гече де, Ибрагьим алайгьиссалам этегенге гёре. Шулай болгъан къысгъача Исра вал Миъражны хабары. Шундан биз алмагъа тарыкъ пайдалар да кёп бар. Мундан биз англамагъа тарыкъ затлар да кёп бар. Лап да биринчи зат биз англамагъа тарыкъ: Аллагьу Тааланы лап да сыйлы махлукъаты Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Таала биревге де гёрсетмеген затын гёрсетген бизин бийибиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Шону билип, шону оьрлюгюн англап, биз шону тангламагъа тарыкъбыз, шону сюймеге де тарыкъбыз, шону артына юрюмеге де тарыкъбыз, шону сыйламагъа да тарыкъбыз, шону макътамагъа да тарыкъбыз, шону яшавуну гьакъында сёйлемеге де тарыкъбыз, уьйретмеге де тарыкъбыз башгъалагъа да, оьзюбюз де уьйренме тарыкъбыз. Шо Миъраж гече гьали бизге болажакъ. Арбагь гюн, среда, гече жыйылабыз, Аллагь буюрса, шу межитге. Зикрулар этежекбиз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам яшавуну гьакъындан сёйлежекбиз, Къуранлар охужакъбыз, Аллагьгъа макътав этежекбиз шу сыйлы гечеге берген саялы бизге. Дагъы да мен айтма сюеген зат, шу гьали биз шуну англама тарыкъ зат. Аллагьу Тааланы бизге салгъан борчлары кёп бар. Амма тек борчланы гьарисин Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Жабрайыл малайикден табала йиберген Къуранны. Жабрайыл малайикден табала билдирген ораза тутмакъны. Жабрайыл малайикден табала билдирген гьажны ва гьар закатны болсун. Амма тек намазны буса Аллагьу Таала бирев, бир махлукъат гетип болмайгъан ерге чыгъарып, онда борч этген Аллагьу Таала оьзю. О саялы бизге намазны гьайнамагъа тарыкъ, къардашларым. Шу сыйлы айлар, шу сыйлы гюнлер бизге себеп болмагъа тарыкъ биз ойлашагъан кюйде. Намаз деп айтагъан зат, сиз билеген кюйде, булай бир упражнение тюгюл, адам къаркъарасына этип къоягъан зат. Намаз деп айтагъан зат, адам охумагъа тарыкъ затлары бар, билмеге тарыкъ затлары бар, охуйгъан затлары тюз болмагъа тарыкъ, юреги тюз болмагъа тарыкъ. Намаз не учун къылына? Намаз къылына биз Аллагьны эсгерсин учун. Намаз къылына биз Аллагьны къуллары экенин унутмайгъан кюйде. Намаз къылына бизин юреклерибиз Аллагь булан турагъан кюйде, дюньягъа алданмайгъан кюйде. Гюнде беш намаз къылма да къылып, гьарисин вакътисинде де къылып, гьарисин къылагъанда юрегинг Аллагьда да болса, гьарисин маънасын да англасанг, гьарисин тюз де къылсанг, Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». صدق الله العظيم. Гертиден де намаз адамны токътатадыр нас ишлерден, чирик ишлерден, гюнагь ишлерден токътатадыр, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Беш намазны мисалы адамны къабакъ алдындан оьтеген бир татавну мисалына», — деген. Гюнде беш керен шонда гирип адам киринсе, шону уьстюнде нас къаламы да, дей. Шону уьстюнде нас къалмайгъанда йимик, гюнде беш намазны таза къылагъан адамны къаркъарасына, юрегине гюнагь да къалмайдыр, дей. О саялы, къардашлар, намазны гьайын этмеге тарыкъ. Къуран охуп уьйренмеге тарыкъ. Намазны гьакъындан гьукмуларын билмеге тарыкъ. Не зат борч, не зат рукну, не зат шарт, не зат суннат, не зат намазны буза, нечик къылмагъа тарыкъ, булай болса нечик болмагъа тарыкъ, олай болса нечик болмагъа тарыкъ. Гьар затын мусулман адам билмеге тарыкъ. О саялы билмеге нечик тарыкъ? Илму нечик алына? Илму охуп алына. Бизин юртда, альгьамдулиллагь, дарслар бола. Шо дарслагъа гелигиз, ортакъчылыкъ этигиз. Билмейгенлер билигиз, билегенлер уьйретигиз. Амма тек барыбыз да гелейик, бир болайыкъ. Шу среда гюн яссы намаздан сонг биригиз де гелмей къалмагъыз, баригиз де гелигиз, барыбыз да бир болайыкъ. Шулай сыйлы гюнлер ман жыйылайыкъ. Шулай сыйлы гюнлер ман, шулай сыйлы себеплер ман бир болайыкъ. Аллагьу Таала бизин юреклерибизни бир этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин ниятларыбызны бир этсин, оьр ниятлар этсин. Аллагьу Таала бу гете турагъан Ражаб айны гьюрметинден барыбызны гюнагьларыбызны гечсин. Бу Ражаб айны баракатларындан бизин магьрюм къоймасын. Шаъбан айгъа етишмеге, ону баракатларын алмагъа Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь. Рамазан айгъа савлукъ, саламатлыкъ, иман булан Аллагьу Таала бизин чыгъарсын. Рамазан айны сыйлылыкъларын алмагъа да Аллагьу Таала насип этсин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.